Ya, Jumat berkah. Assalamualaikum. Dora, Dora. Dinda lagi minum, Dinda lagi minum. Masya Allah, tadi aku lupa kira ini hari Kamis, ternyata hari Jumat. Halo. Ini mereka belum tahu caranya pipis onti sama pup. Tadi pipisnya sama pupnya di sini. Tapi udah aku siram, aku pel. Udah bersih kinclong. Jadi gendut gini. Dinda gendut, Dinda gendut, Dinda. Gendis jaga dedek. Jaga, nggak boleh dimainin. Dora, sini Dora. Gendis jagain Dora. Jangan boleh main-main jauh. Jangan boleh masuk kolong mobil. Nih, halamannya udah kinclong. Halo Dinda. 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 Dinda hitam manis. Dinda. Coba lihat mukanya Dinda. Iya, itu hitam semua, hitam semua. Hitam semua. Hitam semua. Hitam semua. Coba lihat, coba lihat. Hitam semua. Hitam semua. Halo, kenalin, aku anak barunya Bunda. Aku dikasih nama Dinda. Dinda hitam manis. Ini oh iya, ini cewek juga loh. Yang anak pinter nih. Iya nih kayak emaknya nih. Induknya seperti ini. Persis ini ekornya juga. Tahu nih dibuang sama tetangga kemana itu ibunya, kesian ya Allah. Padahal ibunya baik, nggak pernah nyolong ikan, nggak pernah nakal, sama orang aja takut ibunya. Iya, udah pengen masuk. Udah pengen masuk rumah. Itu. Ingin masuk rumah, Bunda. Aku pengen masuk rumah, Bunda. Pengen masuk rumah, Bunda. Pengen main sama budak Kitty. Iya. Itu. Iya sayang. Berdiri tuh, berdiri. Ya berdiri. Ayo, ambil tangan Bunda. Yuk. Ambil tangan Bunda. Salim. Ambil tangan Bunda. Ayo Dinda, ambil tangan Bunda. Ayo cantik. Deh. Gimam yang banyak Ki. Sehat semua ya nak ya. Selalu dalam lindungan Allah ya nak ya. Jangan main jauh-jauh nak.
Mana Dora? Dora mana? Ngumpet ya? Gendis? Dora? Dora? Panggil Doranya. Gendong ke sini Gendis. Gendis, ajarin adiknya pup tuh, kayaknya mau pup tuh. Bawa ke pasir. Bawa ke pasir Gendis. Bawa ke pasir. Gendis. Gendis, ajarin adiknya pup, bawa ke tanah, Di sini nggak ada pasir. Bawa ke tanah, Nak. Bawa ke tanah. Asu adik ya, jangan digigit ya, kasihan. Masih bayi. Dia nangis. Gendis bantu bunda. Gendis. Gendis sayang. Gendis. Oh, lagi perhatiin dedeknya yang di kolong. Ambil Gendis itu. Ambil tuh. Ambil. Dedeknya yang jauh tuh. Dora ambil. Kamu bingung ya merhatiin kiri kanan. Ini mah anteng, mami bantu tuh langsung kan dut, ajaib langsung dut, mam. Hai kakak. Biasanya kita ke kantor ya kak ya. Udah siap-siap dulu ya. Ayo sayang bunda. Iya nggak apa-apa. Saya telaten onti untuk pupnya. Dulu kakak kita juga gitu ya kak ya. Sehari 2 hari belum ngerti ya kak ya. Dulu ekstrim banget kakak kita. Hari ketiga sama bunda taruh di luar tahu mana hujan-hujan ya kak ya. Tidak 1 hari pup di bawah sofa. Hari kedua masih juga di sofa lagi banyakan ya kak ya. Udah gitu sama bunda kakak taruh di luar. Udah, kalau nggak bisa diatur, bobok di luar. Ya kak, kata bunda gitu ya. Bobok di luar, udah. Kakak teh nangis, meong-meong. Sampai manjat teralis ini ya kak ya. Sampai ke atas ya kak ya. Ya kak, dedek pengen masuk. Terus hari ketiga tuh kakak hilang, nggak balik-balik. Ya kak. Hari keempat bunda nangis. Gak mau diceritain masa lalunya. Gak taunya diambil sama anak tetangga, dipiara. Jam 3:30 subuh kita teh kabur dari tetangga teh. Nyamperin onti ke sini. Yang meronta-ronta di sini. Hari keempatnya aku nggak tidur onti. Ngantuk. Terus ngalas ini karpet di bawah sini tas sama suami membantal. Aku bilang ke suami aku gak akan tidur sebelum Kitty pulang. Alhamdulillah 3:30 pulang. Meng. Itu suaranya Kitty waktu kecil. Gendis, jaga adiknya Gendis. Komen sendiri Gendis. Panggil itu kakak Gendis. Gendis, jagain.
Jangan jauh-jauh Gendis, jagain adiknya. Iya. Iya. Udah Gendis di sini. Gendis bobok, bobok. Gendis. Gendis. Dah. Jagain dedeknya. Udah jangan digigit Gendis, kasihan nanti nangis. Gendis lihat aja. Jagain aja Gendis. Gendis duduk-duduk aja. Gendis. Iya. Halo, assalamualaikum. Jumat berkah. Masya Allah, aku nggak sadar kalau hari ini hari Jumat. Aku pikir hari Kamis, Aunty. Ya Allah. Oke. Off dulu ya, siap-siap mau ngantor. Soalnya hari terakhir kerja di hari Jumat, Sabtu kantor soalnya pada off. Oke, assalamualaikum.